Roedd bywyd hen bentre Peniel yn troi o gwmpas y capel, y llythyrdy, clwstwr o dai ar y briffordd a ryw hanner dwsin o ffermydd. Ond bellach fe ystyrier Peniel yn un o'r mannau hynny lle y gallai'r ariannog adeiladu tai dethol moethus. Roedd hynny wir tan ychydig fisoedd yn ôl, pan glywyd bod Cyngor Gwledig Gaerfyrddin wedi rhoi caniatâd i gwmni datblygu adeiladu 180 o dai, 3 fflat a thair siop a rhyw 15 erw o dir y tu ôl i'r tai newydd. Trefnwyd eiseb i wrthwynebu'r cynllun, a gwythnos i ddydd Gwener diwetha bu cyfarfod rhwng is-bwyllgor cynllunio'r cyngor a rhai o'r pentrefwyr i drafod y bwriad. Hyd yn hyn fodd bynnag mae'r pentrefwyr heb glywed yn air ffordd na'r llall ynglŷn ag argymhellion y pwyllgor llawn. Fe ofynnon ni i'r cynghorydd lleol a chlerc y cyngor gwledig ddatgan i barn. Fe wrthododd y cynghorydd Oswald Davies ac fe fethodd y clerc ddod i'n cyfarfod ni. Doedd ddim prinder siaradwyr lleol fodd bynnag. Williams, bod chi wedi gwrthod arwyddo'r petisiwn aeth o gwmpas yn y fan hon. Da chi yn gwrthwynebu o ran egwyddor y cynlluniau fel da chi'n gwybod amdani nhw ar hyn o bryd yma. Pam? Wel, nawr un sydd wedi efagu yn ardal Peniel, yn tywe, o'n i'n cymryd i'n ganiatawol fel sydd wedi digwydd yma yn barod, yn tywe, bydde yma ddatblygu ac adeiladu tai. Ac o'n i ddim yn arwyddo'r petisiwn yma oherwydd bod planning yn tywe, eisoes wedi rhoi ar gyfer y cae yma sydd wrth gefn mae'n lle ni'n aros ar hyn o bryd. Ond mwy diweddar, fi wedi gweld plan o beth sy'n mynd i ddigwydd ym Mheniel yn ôl y bobl yma sydd wedi prynu'r ddeiar ac sy'n yn barod i ddatblygu'r ddeiar yma. Ac rwy'n anghytuno'n fawr iawn ar y dull o ddatblygu maen nhw'n bwriadu wneud ym Mheniel. Fi am bwysleisio gofynnwyd i mi yma, fel fi ar y cyngor plwy o'n tawe, a fel mae'n digwydd bod i fi yw cadeirydd y pwyllgor lles yr ardal Peniel a'r cylch am eleni. A gofynnwyd i mi yma i ddweud ymharn. Ac fi am bwysleisio ar y dechrau na dwi ddim yn erbyn datblygu ac yn erbyn y bobl yma sydd wedi gwerthu'r ddeiar mwyn datblygu ym Mheniel, ond fe garwn ni weld newid yn y math o ddatblygu maen nhw'n bwriadu wneud. Cymerwch chi enw'r llefydd yma nawr. Enw'r tir gweinidog yw Bryn Siriol, yna Bryn Hyfryd yn tawe, Neuadd Wen, Ydderwen Deg. Dyna'r tai sydd yma, yna'i henw enw. Y ffermydd yn Unant Felys, Rhyd y Wyalchen yn tawe, Pant y Fedwen. A dyna chi Victor, lle ni'n feddwl, hardd i chi o Peniel y math o le yw e. Lle iachus, lle gwledig, pentre bach gwledig, mae yna gapel yma, mae yna eglwys yma. Fi'n teimlo dylen ni ddiogelu'r pethau hyn a'i gadw yn bentre gwledig. Oes na elfen o hunanoldeb o gwbl oherwydd mae yna nifer o bobl ddwad yma ym Mheniel. Da chi wedi cael cyfle i ddod yma a da chi'n gwrthwynebu cyfle i bobl eraill i ddod yma? Na, mae'n hollol wrong. Dyn ni ddim yn gwrthwynebu pobl eraill i ddod yma. Gwrthwynebu y rhif y tai yn ei wneud. Fel mae Mr Williams wedi gweud, ni ddim yn moyn Peniel i ddod yn hindi neu dormitory area i Gaerfyrddin. Hynny wy'n meddwl mae Peniel le hyfryd i fyw ynddo fe. Wy'n cefnogi popeth mae Mr Williams wedi gweud. Wel, ar wahân i'r bwriad i adeiladu nifer mawr o dai yma, ym mha ffordd arall y bydde pentre Peniel yn dioddau yn eich tîm chi? Wel, mae'r hewl sydd gyderbyn y tŷ ni, mae'n hewl fach i wy. Nawr fydd gymryd o draffig yn dod rownd fyna, os bildan o'r tai yma fydd yn serus iawn. A mae'n byw gyderbyn o'r ysgol, a fydd yn wael i'r plant. Be, fydde'n beryglus i'r plant i chi? Beryglus iawn. Mrs Daniels, ydych chi wedi dod yma i Peniel nawr ers rhyw 5 mis. Oes syniad ych chi o gwbl ynglŷn â'r cynlluniau yma cyn i chi ddod yma? Na, dyn ni'n gwybod dim. Fe byrnon i'r ddeiar llynedd a fe ddwedodd y perchen pryd hynny, fydde rhai tai yn cael ei bildo, ond rwy ddwsyn, dim mwy. Felly o dim hollol wahanol waniaeth gyda ni, achos o'n i yn meddwl mai bungalows bydda nhw rhywbeth tebyg i beth ni'n byw yndo nawr. Fydde ni yn erbyn tai yn cael ei bildo yna, achos dwi'n meddwl bydde fy'n edrych yn hollol wrong. Ond wrth gwrs dwi ddim, does dim gwaniaeth gyda fi bod nhw yn bildo yna o gwbl. Dim ond bod nhw'n cadw lawr i byti ddwsyn neu 2 ddwsyn te, fe? Mr Williams, ni wedi trafod hunanoldeb, dwi ddim am awgrymu eich bod chi'n hunanol mewn unrhyw ffordd, ond eto i gyd fydde prisie'r tai yn y fan hon yn mynd lawr efallai gryn dipyn pe tai na
dau eraill yn cael ei adeiladu yma? Wel, dyna y pwynt pam i ni yn gwrthwynebu fe yn y graidd fatha ynddo fe. Dwi'n mam wneud Peniel yn le, gallwch yn gair Saesneg, snobs os mynnwch chi'n hwy. Ond os yw'r bobl yma sy'n datblygu Peniel rai sydd wedi prynu'r ddeiar nawr, ni'n cael rhyddid i ddatblygu fe fel ma'n nhw am wrth y restrom bydd y prysau'r tai sy'n ma nawr yn gostwn. Dyn ni ddim am i wneud y fath beth ynddo fe. I ni am gadw'r safon, a pob un dros gadw i safon bersonol a safon yr ardal mae'n byw. A dyna'r union fam y rwy yma heddiw i am gadw safon pentre Peniel i fyny.